District me Kitgum, an alego ni dano obin abongo abongo akalakala moro. Dano pe olwori, dano obing weng i namba mapol pien wan dong watyeko tere kombeddi ma watye i lok-ki me neno ni wajolo dano weng i Kitgum District me kwero Uhuru ki ladit President wonwa President General Yoweri Kaguta Museveni ma en kikome obibido kany. Jo mapol bene obi a ki i district mapat pat i Uganda kany. Wele ma ladit lobo bene olwongo ma obi a ki woko me Uganda bene obibedo kany. So dano obibedo mapol matek. En ladit lobo bene Tamo ni kite dano bibedo kwede mapol ma nongo dano oa ki ganggi odiko otamo ni en omiyo pii moro me amata pi lwak weng ki bene cam pi lwak weng mubibino. Ma pire tek en aye en tye ka miyo rwatte ki dano ma en elok ewiny bene lok pa dano. An apwoyowu.